Glava 28. Ako dobro uzaslušaš glas Gospoda Boga svojega, držeći i tvoreći sve zapovijesti njegove koje ti ja danas zapovjedam, uzvisit će te Gospod Bog tvoj više svih naroda na zemlji. I doći će na te svi ovi blagoslovi i steći će ti se ako uzaslušaš glas Gospoda Boga svojega. Blagosloven ćeš biti u gradu i blagosloven ćeš biti u polju. Blagosloven će biti plod utrobe tvoje i plod zemlje tvoje i plod stoke tvoje, mlađ goveda tvojih i stada ovaca tvojih. Blagoslovena će biti kotarica tvoja i načve tvoje. Blagosloven ćeš biti kad dolaziš i blagosloven ćeš biti kad polaziš. Daće ti Gospod neprijatelje tvoje koji ustanu na te da ih biješ. Jednim će putem doći na te, a na sedam će putova bježati od tebe. Gospod će poslati blagoslov da bude s tobom u žitnicama tvojim i u svemu za što se prihvatiš rukom svojom i blagoslovit će te u zemlji koju ti daje Gospod Bog tvoj. Postavit će te Gospod da mu budeš narod svet, kao što ti se zakleo ako uzdržiš zapovijesti Gospoda Boga svojega i uzideš putovima njegovim. I vidjet će svi narodi na zemlji da se ime Gospodnje priziva na tebe i bojat će se tebe. I učinit će Gospod da si obilan svakim dobrom, plodom utrobe svoje i plodom stoke tvoje i plodom zemlje svoje na zemlji za koju se zakleo Gospod ocima tvojim da će ti je dati. Otvorit će ti Gospod dobru riznicu svoju, nebo, da da dažd zemlji tvojoj na vrijeme i blagoslovit će svako djelo ruku tvojih, te ćeš davati uzajam mnogim narodima, a sam nećeš uzimati uzajam. I učinit će te Gospod Bog tvoj da si glava, a ne rep, i bit ćeš samo gore, a nećeš biti dolje ako uzaslušaš zapovijesti Gospoda Boga svojega, koje ti ja danas zapovjedam da ih držiš i tvoriš. I ne odstupiš ni od jedne riječi koju vam danas ja zapovjedam, ni na desno, ni na ljevo, pristajući za drugim bogovima da im služiš. Ali ako ne uzaslušaš glasa Gospoda Boga svojega, da držiš i tvoriš sve zapovijesti njegove i uredbe njegove koje ti ja danas zapovjedam, doći će na tebe sve ove kletve i stignut će te. Proklećeš biti u gradu i proklećeš biti u polju. Prokleta će biti kotarica tvoje i načve tvoje. Proklet će biti plod utrobe tvoje i plod zemlje tvoje, mlad goveda tvojih i stada ovaca tvojih. Proklet ćeš biti kad dolaziš i proklet ćeš biti kad polaziš. Poslaće Gospod na tebe kletvu, rasap i pogibao u svemu za što se prihvatiš rukom svojom i što uzradiš, dokle se ne zatreš i propadneš na prečac za zla djela svoja kojima si me odustavio. Učinit će Gospod Bog tvoj da se priljepi za te pomor dokle te ne istrijebi sa zemlje u koju ideš da je naslijediš. Udarit će te Gospod suhom bolešću i vrućicom i groznicom i žegom i mačem i sušom i medljikom koja će te goniti dokle ne propadneš. A nebo nad glavom tvojom bit će od mjedi, a zemlja pod tobom od gvožđa. Učinit će Gospod da dašt zemlji tvojoj bude prah i pepeo, koji će padati s neba na te dokle se ne istrijebiš. Daće te Gospod tvoj neprijateljima tvojim da te biju. Jednim ćeš putem izaći na njih, a na sedam ćeš puteva bježati od njih i potucat ćeš se po svim carstvima na zemlji. I mrtvo tijelo tvoje bit će hrana svim pticama nebeskim i zvijerju zemaljskom, niti će biti ko da ih poplaši. Udarit će te Gospod prištevima egipatskim i šuljevima i šugom i krastama da se nećeš moći iscijeliti. Udarit će te Gospod ludilom i sljepotom i bijesnilom. I pipaćeš u podne kao što pipa slijepac u mraku, niti ćeš imati napretka na putovima svojim i činit će ti se krivo i otimat će se od tebe jednako i neće biti nikoga da ti pomaže. Oženit ćeš se, a drugi će spavati s tvojom ženom. Sazidat ćeš kuću, a nećeš sjedjeti u njoj. Posadit ćeš vinograd, a nećeš ga brati. Vo tvoj klače se na tvoje oči, a ti ga nećeš jesti. Magarac tvoj oteče se pred tobom i neće ti se vratiti. Ovce tvoje daće se neprijatelju tvojemu, a neće biti nikoga da ti pomože. Sinovi tvoji i kćeri tvoje daće se drugomu narodu, a oči će tvoje gledati i kapaće jednako za njima i neće biti snage u ruci tvojoj. Rod zemlje tvoje i svu muku tvoju izješće narod kojega ne znaš i činit će ti krivo i gazit će te jednako.
i poludjet ćeš od onoga što ćeš gledati svojim očima. Udarit će te Gospod prištem zlim u koljenima i na goljenima, da se neće moći iscijeliti od stopala noge tvoje do tjemena. Odvešće Gospod tebe i cara tvojega, kojega postaviš nad sobom, u narod kojega nijesi znao ti ni stari tvoji, i ondje ćeš služiti drugim bogovima, drvetu i kamenu. I bit ćeš čudo i priča i podsmijeh svim narodima u koje te odvede Gospod. Mnogo ćeš sjemena iznijeti u polje, a malo ćeš sabrati, jer će ga izjesti skakavci. Vinograde ćeš saditi i radit ćeš ih, a nećeš piti vina, niti ćeš ih brati, jer će izjesti crvi. Imaćeš maslina po svim krajevima svojim, ali se nećeš uljem namazati, jer će opasti masline tvoje. Rodit ćeš sinove i kćeri, ali neće biti tvoji, jer će otići u ropstvo. Sve voće tvoje i rod zemlje tvoje izješće bube. Stranac koji je kod tebe popeće se nadate visoko, a ti ćeš sići dolje veoma nisko. On će ti davati uzajam, a ti nećeš njemu davati uzajam. On će postati glava, a ti ćeš postati rep. I doći će na te sve ove kletve i gonit će te i stizat će te dokle se ne istrijebiš, jer nijesi slušao glasa Gospoda Boga svojega i držao zapovijesti njegove i uredbe njegove koje ti je zapovjedio. I one će biti znak i čudo na tebi i na sjemenu tvojem do vijeka, jer nijesi služio Gospodu Bogu svojemu radosna i vesela srca u svakom obilju. I služit ćeš neprijatelju svojemu, kojega će Gospod poslati na tebe u gladi i u žeđi, u golotinji i u svakoj oskudici, i metnut će ti gvozden jaram na vrat dokle te ne satre. Podignut će Gospod na tebe narod iz daleka, s kraja zemlje, koji će doletjeti kao orao, narod kojemu jezika nećeš razumjeti, narod bezdušan koji neće mariti za starca, niti će djeteta žaliti. I izješće plod stoke tvoje i plod zemlje tvoje dokle se ne istrijebiš. I neće ti ostaviti ništa, ni žita, ni vina, ni ulja, ni ploda goveda tvojih, ni stada ovaca tvojih dokle te ne zatre. I stegnut će te po svim mjestima tvojim, dokle ne popadaju zidovi tvoji visoki i tvrdi u koje se uzdaš po svoj zemlji tvojoj. Stegnut će te po svim mjestima tvojim, po svoj zemlji tvojoj koju ti dade Gospod Bog tvoj. Te ćeš u tjeskobi i nevolji, kojom će ti pritužiti neprijatelj tvoj, jesti plod utrobe svoje, meso od sinova svojih i od kćeri svojih koje ti da Gospod Bog tvoj. Čovjek koji je bio mek i vrlo nježan među vama, prozliće se prema bratu svojemu i prema miloj ženi svojoj i prema ostalim sinovima koji mu ostanu. Te neće dati nikome između njih mesa od sinova svojih koje će jesti, jer neće imati ništa drugo u nevolji i tjeskobi kojom će ti pritužiti neprijatelj tvoj po svim mjestima tvojim. Žena koja je bila meka i vrlo nježna među vama, koja od mekote i nježnosti nije bila navikla stajati nogom svojom na zemlju, prozliče se prema milome mužu svom i prema sinu svom i prema kćeri svojoj i posteljici koja izide između nogu njezinih i djeci koju rodi, jer će ih jesti krišom u oskudici svakoj od nevolje i od tjeskobe kojom će ti pritužiti neprijatelj tvoj po svim mjestima tvojim. Ako ne uzdržiš i ne ustvoriš sve riječi ovoga zakona koje si napisao u ovoj knjizi, ne bojeći se slavnoga i strašnoga imena Gospoda Boga svojega, pustit će Gospod na tebe i na sjeme tvoje zla, čudesna, velika i duga, bolesti ljute i duge. I obratit će na tebe sve pomore egipatske od kojih si se plašio i prilijepit će se za tebe. I sve bolesti i sva zla koja nijesu zapisana u knjizi ovoga zakona pustit će Gospod na tebe dokle se ne istrijebiš. I ostaće vas malo, a pređe vas bijaše mnogo kao zvijezda nebeskih, jer nijesi slušao glasa Gospoda Boga svojega. I kao što vam se Gospod radovao dobro vam čineći i množeći vas, tako će vam se Gospod radovati zatirući vas i istrebljujući vas, i nestaće vas sa zemlje u koju idete da je naslijedite. I rasijat će te Gospod po svim narodima s jednoga kraja zemlje do drugoga, i ondje ćeš služiti drugim bogovima kojih nijesi znao ti ni oci tvoji, drvetu i kamenu. Ali u onim narodima nećeš odahnuti, niti će se stopalo noge tvoje odmoriti, nego će ti Gospod dati ondje srce plašljivo, oči iščiljele i dušu iznemoglu.
i život će tvoj biti kao da visi prema tebi, i plašit ćeš se noću i danju i nećeš biti miran životom svojim. Jutrom ćeš govoriti kamo da je veče, a večerom ćeš govoriti kamo da je jutro, od straha kojim će se strašiti srce tvoje i od onoga što ćeš gledati očima svojim. I vratit će te Gospod u Egipat na lađama, putem za koji ti rekoh, nećeš ga više vidjeti. I ondje ćete se prodavati neprijateljima svojim, da budete robovi i robinje, a neće biti kupca.